Павелдың Коринфтагы имандаштарга язган беренче хаты. Икенче бүлек. Имандаштар, Алланың сырын вәгазьләү өчен яныгызга килгәндә, мин матур һүзләр һөйләргә һәм зирәклек күрһәтергә дип уйламаным. Яныгызда булганымда Гайса Мәсихтән, өстәвенә аркы сакка кадаклануынан башка берни дә белмәскә карар иттем. Һеҙгә мин көсһөҙ, баҙнатһыҙ һәм ҡурҡҡан хәлдә килдем. Иманығыҙ әҙәм зирәклегенә түгел, Алла ҡөҙрәтенә нигеҙләнһен өсөн телмәрем дә, вәғәзләүем дә кеше аҡылының ышандырырлыҡ һүҙҙәренә түгел, изге рухтың ҡөҙрәтен иҫбатлауға таянды. Беҙ иһә зирәклекте рухи яҡтан өлгөрөп еткән иман тотоусылары араһында вәғәзләйбеҙ. Әммә ул был донъя аҡылыла, был донъя хакимдарының аҡылыла түгел. Улар бөтөүгә табан бара. Беҙ Алланың донъя яратылғансы уҡ даныбыҙ хаҡына билдәләнгән йәшерен, серле зирәклеге тураһында вәғәзләйбеҙ. Был донъялағы бер генә хаким да шул зирәклеккә төшөнмәгән. Әгәр уны аңлаһалар, шөһрәтле Раббыны арҡы саҡҡа ҡаҙаҡламаҫтар ине. Әммә изге яҙмала әйтелгәнсә, үҙен яратыусыларға Алланың нимәҙерләгәнен бер күҙҙә күрмәгән, бер ҡолаҡта ишетмәгән, һәм был турала әҙәм күңеленә бер уй ҙа килмәгән. Беҙгә иһә быларҙы Алла үҙенең рухы аша асып бирҙе. Сөнки рух бөтөн нәмәне, хатта Алла тәрәнлектәрендә тикшерә. Кешенең уйҙарын уның үҙендәге рухтан башҡа кем белә? Шуның кеүек үк Алла ниәттәрен дә Алла рухынан башҡа бер кем дә белмәй. Беҙ иһә Алланың беҙгә нимә бүләк иткәнен танып белеү өсөн был донъя рухын түгел, Алланан килгән рухты алдык. Шуға ла был турала кеше зирәклеге өйрәткән һүҙҙәр менән түгел, изге рух өйрәткән һүҙҙәр менән әйтәбеҙ. Рухи булған нәмәләрҙе Алла рухы өйрәткән һүҙҙәр менән аңлатабыҙ. Үҙендә Алла рухы булмаған кеше рух күрһәткәндәрҙе ҡабул итә алмай. Сөнки уларҙы ахмаҡлыҡ тип һанай. Аңлай алмай, сөнки былар тураһында изге рух ярҙамында ғына фекер йөрөтөргә мөмкин. Алла рухына эйә булған кеше иһә бөтөн нәмә тураһында ла фекерләй ала, әммә уның үҙе тураһында бер кем дә фекер йөрөтә алмай. Изге яҙмала әйтелгәнсә, Раббыға кәңәш биреү өсөн уның аңына кем төшөнгән? Беҙ иһә Мәсих аңына эйәбеҙ, шуға күрә төшөнәбеҙ.